Mpasi kurisa zikurisaka, zifweti tukurisa. Ni zo zifweti tukurisa. Ka tuzimbakanandi, ha tari twena nsangi yela. Mundele bu kasa nsangi yo, ngatu katuhambasa, ngatu talombo vukana, talombo yirika nsi. Bungu mundele, bantu bo bakanata, ka babansoni ako, bo vutu sola bantu, bana bakataka, bakeri tangu ba évoluer. Ni bawu bo kawuri hana diplôme. Ni bawu bo babulaka bibiriki bia mu la franc-maçonnerie. Ni bawu bo basanga politique. Bakanga nzila ku bantu bakaka basanga politique. Surtout bisi nsi. Ni babati kulonde, ni babati kubanda, babakanga nzila. Bo bu tamona busiri bata mu koko, bawu kwa basa buzoba, bambuta ba beto babele wo, ba Akwa, bisi Makwa, Bakoyu, Bakuyu. Mu ntangu ya colonisation, mpasi zi babele mona bawu ni zi kwa zi tamona beto. Bo babanata batuka ku l'Afrique de l'Ouest, bayiza sa maboloko wo. Les Abbés de Côte d'Ivoire, mpasi zina bata mona, zi tamona, zeri mona Bakongo. Ntiangu eri mona basa yoka kuna, bizi kota ko ku Bakongo, ni ko beri kuswama ko ku beto bikeno muntu ngani. Mais bo yeri bantu beri sarila mundele. Beri sarila mundele, beri ba miliciens, bo beri kwe sari, ba juges bo beri kwe sari mo. Beri kwe sari dans l'administration. Ndombi zina, bawu beri ba citoyens français. Nga beto, bankaka ba beto, beri ba indigènes. Salu ti beri kwe sari ni maboyi, beri kwe sari ma bamindele. Ka kwa ba lukolo ko. Bawu, bo beri tuka ku l'Afrique de l'Ouest, kuna tukolo turi kuna. Ntiangu beri kwiza, beri kwe bamona, aba nani babele bafioti, bapopo balongolo longesa na balungari. Mais maître yeri kundongesa nkumbu Traoré. Ba Traoré. Batulongese. Maître zazingi zi beri longesa koko. Ba monsieur Ouedraogo, ba monsieur Boni, nkumbu ni za tawa, mona ba yayi Boni, baberi longesa koko. Babingi, babingi, babingi. Mais ka tusa ti tatu, bawu bo beri kwe turiri mu nzo za quartier chic. Quartier chic ni bawu beri turila momo. Beto mo turi baka. Ani bo kwe bakila nzo ya quartier chic nge. Nzo bawu beri za hanaka. Donc, kuzimbakana ndi ha tariri twena, mundele, ngolo kasaka. Bantu bobo bu tamona bapopo, bapopo, bapopo. Balungari mpe, ka balungari babansoni ako. Mais bapopo vula vula. Bapopo ni kabanti kule Kwilu kena. Ni bu kabanti kula Bouenza kena. Ni bu kasanti kule Niari kena. Ni kasanti kule Pool kena. Ni kasanti kula Bouenza, kula Sangha, kula Likouala, kula Cuvette. Babansoni, ils fonctionnent en réseau. Amba ka bo ta Sassou bu kata vukasa ba Mbochi ku Oyo, les Mbochi d'Oyo, bu kata sa meeting, bu kavukana bo keri tâka ti, ka kwena muntu ni mu kanga nzila ko. Ka kwa tuka bantu kule Niari ko basa lwata mpuzo bayenda kuna. Abe bantu batuka kule Niari. Ka kwa tuka bantu kule Pool ko bayenda kuna. Ka kwa tuka kwakwansoni bena. Ils fonctionnent en réseau. Bu basa kwa claquer, babansoni bele kuna. Bo busiri bantamba, ntamba. Bana bantu bamosi kwa na ba Sassou. Bana bakolela, bantu bamosi kwa na ba Sassou. Ka luta bamona ko. Souvenir yena ni veillée nayendanga. Veillée yina muntu wafwa wa nene. Côté musi Pointe-Noire, côté musi le Pool, ka nta nkumbu ko. Bu ta ye tula kuna bu lukota. Bawu beri kwiza hana wo kuzi hana mbote. Heni famille, wo beto famille un tel. Wo beto famille un tel. Wo beto famille un tel. Me bu nayemberela hana, tio bantu ba code zawu zina. Bu beri zonzela bubi bwa mwatu bwa ba Zaïrois. O ba Zaïrois bena bantu ko. O basiri batêle. O basiri batêle. Meno Zaïrois. Kâ me hana ndiri ntima bu wasuka ntêle nti na kani. Me ya zonza nzonza. Me nata nti meno Mukongo wene. Meno Mukongo, mundele ni bu kayirika ethnie zandi, ni bu kasa tio Bakongo ba Buku, Balari, Basudi, Bahangala, Badundu, ni bu kayirika Belge, ni bu kayirika ethnie zandi mu Kinshasa, ni bu kasa tio Bisingombe, Bandevo, Bantandu, Bandibu, ba Banianga. Me bina bena nani nsatu ko, me bu nzebi me Nkongo mvila yi nani. Bu nzebi nti centre énergétique ya meno ku Mbanza Kongo yena. Wo we mu Kinshasa, mo wa Mukongo, c'est mon frère. Me nga ba musi twe. Me nga ba musi twe na bo be mu Kinshasa mo. Yandi buna bu kata luvila, mvila ya meno yidelakana na be mu Kinshasa, na be ku l'Angola, na be ku Cabinda. Aba kanti ya façon nge kusi kuntêla, me ntêle nti meno, je préfère, je suis plus proche na Nlevo, na Ntandu, na Mutingombe, na Muzombo, que na Mumbosi wa wewe. Baka ni discuter ana, me ntêle nti meno, je suis plus proche na Muzombo, na Muyombe, na Mutingombe, na Manianga, que na Mbosi ya Oyo. Na Mbosi yina yibaka na Oyo wana. Ka twena lien ko meno na yandi. Mais meno mana, mo baluta bela beno dina ni kanda diani. Bamana kundungumana na babansoni bamoni tia yandi wu. Yandi wu mpemba kwa ye ya bonzwe. Kena muntu wa beto kwe. Mais ntia ta mona bawu batumunu zabasana kwawu, beto ka tuzabasana ko. Beto, bawu bazabasana, ils fonctionnent en réseau. Buna batukila ku l'Afrique de l'Ouest. Bazabasane. Ka babansoni ako. Mais bantu be koko, bo bakaka baye, bazebi ako ku batuka. Bazebi ako bakaka ku batuka. Mais bo bazebi, bo vula vula basarila mundele, ni bawu bo bababi. Donc, ka tuna ni yayi ni, nsi ya beto bansoni. Nsi ya beto bansoni. Mbisi woyo bana. Tala vraiment kati ka nsi bata nwanina, nga mimi tuta ta bu tuketi miata. Nga bu tuketi ba mo, c'est des compatriotes, mais bawu, ils se considèrent pas comme des compatriotes. Bawu, bantu ba mindele kwawu. Wa batomo tâka mundele alingi Bakongo te. Ambe watu waka. Banza bo mpe bu ta kuzita Mukongo, kolo pulu ko mpe fo wasa bizonza. Parce que bo batata Bakongo, Bakongo ba bawu, ambe mi atu waka, Bakongo bantu ya mpamba mpamba, batu waka koko. Kamba ku la Bouenza, kamba ku Mwatu, kamba beto banso Bakongo. Donc vraiment, tabeno mu, kati bana mu tiari, miatu mwini misamu, ya ka bu tusa, hata bantu, wa beta koka, aka. Ni baba Babembe, ni baba kamba Bavili, ni baba kamba ka banani, ni baba Bamboshi, bantu bansoni ba Congolais. Ka valeur zizi, funi vukana, tuvuteno vukana, mu sa fixer valeur zi tutungila hata. Ka valeur ako zizi bata sila nsayi mu bungu dia dette yibele kota. Nsoni tufweti tula au centre. Tala Kongo dibutuka mu nsoni dibutukila. Wuyirikiri nsamu wa mbi fweti mona nsoni. Nsamu ni mio ka mibele nani. Wa nzole ni mwana ta kolela, wiziri ya Paris, wo kata kwe swami mora mwivi, bu kakotele ya mu ntu mia nlembo. Ha kena ni tio, ka bata mu mona ko. Aba ka kami mibote kwa ka kwe yiriki yandi parfait. Ambe bubote, bu bata kuzila beto zakale ya nenene, ha banenene tuvi, ke ya nenene nwa. Yandi mina mi kata, tita sasu bakiri kwandi. Ka puto yandi na mukoko bayenda ku deuxième tour. Aka bu bwiziri ya Paris ka kwe swami. Ambe ya Paris ya be ya babingiri bisile poule. Ambe nga bo bu kayiziri nga ni kula bata sa défilé ya parfait kwizinga. Kani tio. Tala bantu bata kwe mu tala, mu nsweki bata kwe mu tala parce que Bazebi, ya waba bana zaba kane kata bâ mpasi bo zibwa. Bobu siri mwana ta kola kane daka vutu sa vukasa bantu ko ku Mputu. Bungu ku Mputu ku bazebi yandi ngungu kwa yena, yandi traître. Ka kwena muntu ko lendi mulanda. Ngungu ya nene. Bu ka kwe wuni, o ba Mbochi, o basiri batêle, o basiri batêle. Tata andi wasa musisa kuna kwe Sassou. Sassou wayika tata andi dia nsakila. Parfait, papa. Ni bo batâka, ni bo katâka au Conseil des ministres. Parfait, papa. Ni bo keri tâka. Beno bu kata katuka kuna, bu kata kwe yirika yuki mpe lumulendi. Ah, beno bu, vraiment, bakoro bo mpe mbawu. Tweri banza bantu beni, tuye yaka ntio nkombo kwa zeri. Ah, tweri banza bantu beni, tuye yaka ntio nkombo kwa zeri. Ni kati ka nkombo, landa buna. Tala bo lolo kota, ka tia bima lolo kota. Ta ntumi bu bamubonga, bu bamukotesa kule pule, ah, ntumi ya révérend, révérend, révérend ya kwe. A nawu wamubieka yandi. Nawu wamubiarise, wamusa pasteur. Ambo beto ba pasteur beri bana neto. Beto ngunza zeri bana neto. Eh? Beto bata Simon Kimbangu pasteur beri. Bata Nzungu Malasu pasteur beri. Ba mama Kimpa Vita ba pasteur baberi. Ka beno landa buna, bata Simon Toko ba pasteur. Beno landa buna o pasteur, pasteur, pasteur. Antia lumbu kwa lukula. Akule tieno e. Mpasi kurisa zikurisa kaka lukula kako. Beto tata Kolela, beto tata Kolela, yandi kanga Sassou e, eka yandi kakanga. Abe wele sa tinduku kuna. Ah! Takuleno, talubukeno. Talubukeno, tabeno na mayela, binsamu bi beri tulongesa a mbongi, bia mango na ma ntsese, tabeno na buyele bwa ntsese. Eh? Ntsese mayela kani? Amba ka tio nkabi kwa. Ka kusiri a mayela ko mpe buta kwa tala kwa buzoba. Oh, Sassou, Sassou futa kwandi kafutaka. Oh, Sassou wa mbote, beto bababi. Oh, Sassou, kata luhonda ni yandi. Buri nzo zeno, ana buri nzo zeno, Sassou. Na siri génocide ku le Pool, Sassou. Les disparus de Bush, Sassou. Na, aka, ni yandi mpe luta vutu landa. Ta ntumi salu tia Sassou. Bu luvutu bonga ntumi mpe luvutu landa. Luzebi ti Parfait wele bâ ministre kuna. Tata ni kuna kasiri musisa. Luvutu lumu, c'est pas possible. Abo kwa lwene. Atia lumbu lukula. Tia lumbu lukula. Mpasi kurisa, zikurisaka. Na bo bata tutala ku simu Kongo bawondele ntumi, bawondele Sassou. Na bakolela, bo basiri wonda, bo bata tutala kuna simu Kongo na tiari. Mwana wo ntanta mwana ta kolela wo, wuna kavutulu wuna. Tata-ndi luwunini, donc yandi mpe kavutulu wuna. Tata-ndi. Ha tata kolele. Hata dia banani ku le Pool? Kena na hata ko. Siri lemana me musumba ku le Pool. Ayi banzikiri hana nswele hana. Donc ils s'en foutaient de vous. Kena neno nsatu ko. Kani bu luvutu kwe landi, bantu landa buna. Tayirikeno force. Force ni ye ntidi. Ya bâ mpeve ya mika mambwa. Bu bahana consigne, ni zina lulanda. Ka lwena na bantu ko. Bana ba luta mona kuna yirika ba bayirikiri. Zina mpombolo kwa, bu lubalanda ni po, lukotele basilu mpombolo kwa ze. Ku katukila kwa luzebi. Kwa luzebi ku katuka. Nkati ka mwana wa Nkongo, wenti bantu bata wonda lendi landa Sassou. Beni kuna kena, bamvuba, ba luzebi. Wa bu Tshindamba, ale kulu nsangi kwa yena. Donc, bo bata Sassou kata wonda bantu yandi kuna kena. Kata ta nsamu ko. Kata dioka ko. Kata katuka ko. Bana mpe Bakongo. Kana landi batulanda buna. Tabongeno attitude ya bonga peut-être ba matsouanistes. Wuna wuta ti, tala fwa, tala vuka, tala mpene, tala nsatu, yandi fwa. Mais, ngariri kwani mu sa collaborer na beno. C'est tout. Ntangu yina ya vote, bo baluwana consigne la votelene, bu tala laba, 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 mais jamais, baluvota bawu. Voilà. Tala ka twena na muntu ko, muntu bo balusongela, bo balulanda, ata landeno ta ti ngandi. Voilà. Bubu tusiri beto, beto ku le Pool. A nawa tunwaninaka. Nawa tunwanina ku le Pool. Depuis la colonisation, bo bata honda bata Matsoua. Beri kwe nwani wo bata wupango, bo bakaka batunwanina ko. Mu toya yulu basiri déporter bantu. Ba Matsouanistes basiri déporter. Loi yina yi bata sila déporter na ta ya futa ta Massamba-Débat weri président de l'Assemblée. Bana bantu ba beto bena. Bana bantu ba, beno banwanina. Bo bata bonga ma livret ya Johnny, ba bata yula ma livret ba Matsouanistes. Mpasi. Bangala bisi bonga bia basiri bia maintenir. Beto ta kuleno, tala ka ta tunwaneno, ta nwaneno, ka ta meko landa, bantu landa buna. Mais ta wupango wakala, mu vota déportation ya ba Matsouanistes, wakala. Ta wupango mu kati ya salle, bayulu, bata sa mangiripisi na bamindele mu sa continuité ya la colonisation, wupango waduka mu salle. Gatara l'Afrique centrale, bantu banwanini bo Boganda na wupango. Enda na tanga archives zi tutengi beto. Bo baka ngungu kwa zena. Ta kuleno. Bambuta beto tukuruko ba Matsouanistes. Nkumbu yulu ya lumona batula ba Matsouanistes, nkumbu ya yulu mu prière, tia tata yulu. Babweta mbongo bo wazo, bata Matsoua bo wazo, ba Mabiala Manganga bo wazo, ba Mama Ngunga bo wazo, ya yulu ya wa kuna, ya Massamba-Débat ya wa kuna, ya ta Ngouabi ya wa kuna. Bo bakwe se bangunza ba beto, est-ce que ba babingulaka? Ya Makoko ya lwa? Mais ta kuleno. Mpasi, mpasi zi tuta mona. Mais tima ti, ka bena mu ntima mieto ko. Mina mi tu décider tubongeno, zina tubongeno. Ta kuleno. Ka lulandi landi bantu landa buna. Ba bata sa fête, bele kanga nsi ya Kongo, bele défaut mbongo. Nsi ya Kongo bakengi ya nsinga moro bakanga nkombo nsinga. Ka tuzebi ako mbazi tala kuma batukuma ko nsi kwa wuku. Zo mbongo zi kabongele za zingi zingi, yandi ka sa za futa ko. Bo bakwiza bo, bamana kala bafuta zo ko, nzingu misari bwe ku mahata koko, mahata ma beto. Nsi siri ya kanga, siri ya nenena. Kani balu ta vutu landa. Bobo ti ta kuleno. Diambu eti, tabanzi, nsi ya tutala nsi ka tuzololo yo ko. Tia talandeno bantu bana. Ka tala nsi ya tuzololo, tababikeno. Nsatu ya tufwaka. Takoreleno nsatu. Ka tunkerela ni ya élection. Ka duka mpaka ko. Beto bu tuta ti, beto ka tukwenda mu vota kwe. Bo tulutela ntangu yina ya vote ka bwe tusa. Bwawu bu vote zizi baku, ka kwena muntu ko sala ku nzo. Kena koko, sala ku nzo. Tala laba ka laba, bo ka laba, mais beto bansoni bu tukwe vota, ka tutina andi, vota tukwe vota, telama tutelama. Wuna wu tulutela ni wuna tuvota. Ntangu bo yifwana, bo tulute bantu ko bena. Muntu mpe watubakiri. Muntu wuna ka bakanga wa nzila ko. Muntu wuna ka bakanga wa nzila ko. Bungu muntu wuna, bo kaba en règle par rapport na la loi électorale yo yibaka wo, ka bakanga wa nzila ko. Bo tusa lancer appel, mu sa lever fonds. Yi tusila soutenir muntu wuna. Kela tukata mu kela ni kwe élection tunkerela. FMI mbongo ka heni ko, mbongo zozo heni FMI ko. Ni bu tuta ku FMI, mbongo, beno mbongo luheni ko, élection za wuzi. Faut beno l'ONU ya kasa zo superviser. Mbongo zo zi luheni ko. Tala luzolo mbongo zo, muntu ni muntu yoka kafuta zo. Faut élection zaba libre et transparente. Muntu wuna beto, ni wuna tuvoteno, bo tulutela ntangu bo yifwana. Muntu wuna ka ngomba ko, kambo mpakase yo yita kwe duki wo. Ya ka ngomba ko, ka ngomba ko, kambo ngombe. Ka beto nkumbu za ngombe za tubongaka. Ambu badia malaki, antia twizi bawonda, ka ngombe ko. Mais ntangu yifwana bu tulutêla. Bu tulutêla ka bo buna bufwanane. Mais, nsusu nsana, ngwandi zala. Bobu lusiri bo, ngumbi yale mu nsala mu lukuku. Hana ya wena, ka kwiza kota mu nzo aku ko. Ka kwiza kukanga nsinga ko. Voilà. Tuneno kele kwa ntangu yina, bu yitula. Ama nga ta sasuka tula kuna ko. Kuna ntangu yina ya 2021. Beto ntangu yina tusa préparer. Mazulu musobele, na meno tuni soba misoba. Mwana kola beka kwe swani. Aba ka me mboto ka ba kwe yiriki. Aba ka tiaka moneke ba mona. Ngungu za mpamba mpamba. Samu ni mio ka mbe na ntele kwa, ntele bo ndembolo kwa ne nkasukulu etia.